Paro, culiao. Ah, chao, que voy filmando. Mierda. Fuck.
por eso digo. No sé, culiao. Yo le perdí el... Lo escucho con una... Cámara on board. Guarda, ¿no? ¿Estás filmando vos? Sí, culiao. ¿Lo estás viendo? ¿Ah? No me falta que me digas que lo ves también. Dentro... No, no lo veo porque... Pero se ve, mirá. ¿Ves que está filmando? Sí. Bueno, aquí lo acabamos de perder los otros dos palomas, ¿sí? Así que... Así que no sabemos por dónde sigue el camino. Ya son las... ¿Qué hora es ya? Son las 7 de la tarde, ¿sí? Cualquier momento nos agarra la oscuridad. Allá por el río lo escucho que se llama. ¿Qué un río, creo? ¿A dónde termina el río? No sé. No, pero yo no animo por el río. No sé por dónde se habrán ido, boludo. Yo le perdí el coso. Bueno, estamos perdidos, hemos perdido los dos otros compañeros, no sabemos dónde pueden llegar a estar. Me encuentro conduciendo por un lecho de río, muchas piedras. Están locos, culero, yo no sé por dónde. Negro y Chaco me hacen acordar Shrek 2. ¿Por qué? ¿Viste cuando lo invita a
a comer. Sí, Y ahorita a comer que estábamos uno sentado en la punta y el otro en la otra. sí. Y que empiezan con los chanchos y se miraban y se odiaban. Uno acelera, el otro acelera más. Sí, no sé dónde pingo andan, boludo. No sé ni por dónde se han mandado. Antes sí, transpirando coche de fuego, ¿sabes qué va? Coche, estamos perdidos. Sí, coche. ¿Qué seguís grabando? Sí. ¿Seguimos grabando? El que primero muere los dos don el cuerpo, ¿no? Se me hace que nos va a aparecer la bruja. No sé, culiao. Digo yo, son tan arrechos, culiao, que no se han dado cuenta que no vamos. ¿Por dónde se puede haber metido, boludo? ¿Qué? ¿Ah? ¿Quién? Sí, gana. Ay, la concha, lora. ¿Qué? En la casa.